random, noh. Kus kvaadis te olete? Ma editakse ka. Viska hijaki või... Ai, sa olid see... Enda oma ka. Võtad üstro välja. Andrei... Urmas, mine vastas tiimi ja viska need miinid maha sinna nende kõrvale, kus hästi pole vastased on. Ja mina viskan granaadi. Vaata, mis juhtub. Oota, ma lähen vastas tiimi, kui sa ütled mulle, kus koha, kus kohta ma täpselt viskan selle. Banaani lõppu. Kus ban... Aa. Mis banaane? Banaane seal, kus on see tunnel, vaata seal... Aa, bravo või? Market juures, jah, jah. See on bravo, mitte banaan. Ei, see on banaan. See ei ole banaan. Tunnel on banaan. Ma ütlesin selle kõrda banaan. Oota, kus juures see tunnel on? Väga brutalistlik banaan selles suhtes. No see on see, mis sealt kuradi marketi otsast välja tuleb ja läheb bravosse. Aa, ma tulen, viskan sinna miini, ärge mind maha laske siis. Mine viska siis kiiresti. Mida? Kuradi petšenegi? Kus see nii kiiresti võtab? See alatakse pensionär. Mul... Pohku, 1% alles raita. Ütleb, sa oled ära visanud. No, kaks venda on miinide kõrval. Ja lendab esimene granaat. Ja Urmas saab ise surma. No, said mõne killi või? Ei, kus sa panid need miinid? Panin, sa lasid õhku nüüd. Kindel. Nüüd ma sain ise surma. Granaadiga. Kolm venda parandasid teda. Kolm venda? Mhm. Mida türblit? Ta oli disabled ka kogu aeg. Keegi spämmib granaadi, ma ei saa ise enam midagi teha. Ma ei ole ikka veel surma saanud. Ja mul sai ammo otsa. Mul on üks halb veel. No sa mulle ammod ka annud või? Halloo! Kes? Ma tegin suitsiid ja marsin see naart kord, lasen maha või nagu ammat ei anna. Sa tõmled nagu mingi retard. Kes see? Rite jaa. Käi ära, mind reesiti ja mulle ei anta ammat. Vastaste PMP! Tulistamid samal ajal, siis ma tõmlen ka nagu retard. No tee, mis tahad, vend ei anna mulle ammat. Oi, tuli ammu. Lask. Nii. Lask, kus kõik konvad on. Miks meie skuadis pole ühti konu enam? Okei, okay, mul on üks püstoli kuul veel. See on viimase matchi enda jaoks. On rätid aine. Jep. Kas te rätid aine sinna? Soomook! The real Mr. Chase. Tule minu järgi. Oota, ma panen veel miine siia tunnelis. Ootan, millal mul uued tulevad. Pane terve miini rea siia. Oota, oota kõrks, ma viskan selle granaadi sinna ära, tabab miini. Tõnis, ära mine! Sa saad... Ma sain... Ja selja tagant mingit kurdi snaipi või midagi. Tüübid! Elusid. See support saab surma, kui see ate mind vahatab. Oba, surnud! Said või oh? Fuck me! Mul on 1%. Olet morta siin. Ma sain ise ka surma! Olgus tuli sinna! 700! See saigi surma! 700 punni! Et hetkel siis ma panin see ate miinid maha. Ja see support, kes mulle abot sõbralikult andis, sai nende miinide pärast surma, mis ma ta ammobägis sain. Oi, uus ammobäg, tüüpa tagasi siin. See oma kordi Skarrelliga on päris pro vend, noh. Saa kuidagi talle vastu. Oota, mis kolm ate miini saabki korraga olla või? Ei saa, sa võtta eksplosiviga saab rohkem. Eksplosiviga saab kuus. Aa, meil on kõigil squad ammobergid, noh. Lol. Oota, ma panen veel ära veel viska granaadi. Ja siin ei ole ka kedagi hetkel. Ma pean jõudma siin alles. Ai, persa. Siit ta koha välispoonimis.